Şimdi bir tüyo vereceğim. Ispanak buzdolabında nasıl uzun kullanabiliriz, bırakabiliriz diye bir tüyo vereceğim. Mutfak bezini ıslatıyorsunuz. Çok ıslak değil. Sadece biraz nemlenmesi için. Ispanağınızı ayıklıyorsunuz güzelce ve onu sonradan böyle temiz bir bezle ıslak örtüyorsunuz ve buzdolabına kaldırıyorsunuz. Ve uzun süre, yani bir haftadan fazla kullanabilirsiniz. Tazecik, böyle bozulmadan tekrar açıp ıspanağınızı alıp kullanabilirsiniz.